wali drogi, choby się tutaj drogi waliły. No to je miano, które nie ma to podług zasad. Oberschlesien ist mein Liebesheim. Witam was, roztomili, po tydniu pauzy. Dla was to był tydzień pauzy, no ale dla mnie prawie 3 tydnie. Bo ostatni tajlik nagrał, że prawie 3 tydnie do zadku. 2 tydnie rajzował, że ze familią był na feryjach w Chorwacji i w Dalmacji, trochę w Zagrzebiu i w Madziarach, trochę i w Słowenii, trochę, a na końcu jeszcze na południowych Morawach. No ale nazot jeżech na Górnym Śląsku i zaś będziemy penetrować. Dzisiaj proszę was do Tarnowa, no ale nie tego małopolskiego, a naszego śląskiego. Tarnów, po niemiecku Tarnau, to wiejsko-gmina, w której kwateruje prawie 9,5 tysiąca personów. W samym dorfie Tarnów kwateruje kole 3,5 tysiąca personów. Pierwsze zmianki o dziedzinie Tarnów to 1293 rok. Do gminy okrom Tarnowa przynależą Kosorowice, Kunty, Miedzianogóra, Kupferberg, Nakło, Przywory, Raszowo, Wielidrogi, Schulenburg. W Abstimmung ze 20 marca 1921 roku 60% mieszkańców samego Tarnowa welowało za Polską. Większe dorfy też we większości były za Polską, okrom Schulenburga, który w 95% był za Niemcami. Place te zostały w Reichu, w ramach nowej prowincji Oberschlesien. Place te leżą kole 80 km na zachód od Katowic. Sumy w Tarnowie, tak jako że już powiedział, my mamy swój Tarnów, a dla odróżnienia od tego małopolskiego, bardziej znanego, większego, nadali miano temu Tarnowowi Łopolski. Opolski. Mogliby nadać Śląski, a no to je miano po 1945 roku, bo przodzi te ziemie do Polski nie przynależały. Jakże jechał tutaj, niestety nie udało mi się tego chycić, to że widział taką prymitywną tabulkę, to nie tako, no widać co było to takie prymitywne, no i zmajstrowane od prymitywnych ludziów. Witamy na Opolszczyźnie. Zowdy kejtu byda powtarzał, dopóki ludzie się nie nauczą, dopóki byda w radioku słyszał, dopóki na tabulach byda widział, dopóki ludzie będą tak gadać, co to nie ma żadno Opolszczyzna. Nie ma czegoś takiego. To jest miano wymyślone po 1945 roku, co by spolonizować te ziemię. To jest Górny Śląsk, to jest zachód Górnego Śląska, to jest ten zielony Górny Śląsk, można powiedzieć inaczej, to jest Szczotkowy Śląsk, no też do końca nie ma czegoś takiego, no ale żadno Opolszczyzno nie ma. Słuchajcie, tu przede wszystkim mamy ten Górny Śląsk. To nie ino u nas te gruby, hołdy, tutaj zielony Śląsk. No dobrze, że się trochę znerwował. Tarnów, skąd to miano? No, miana niektóre tutaj mamy są pochodzenia słowiańskiego, germańskiego. Widzimy na tabulkach, mamy 2 miana, tu Tarnów Opolski i Tarnał, ale Tarnów jest pochodzenia słowiańskiego. No, w Wenecu piszą co polskiego, no to też nie ma do końca prawda, nie? Tarnino. Tak mianowali śliwa, którą zasadzali na granicach posiadłości, albo tarnio, grunt, na którym ta śliwa zasadzali. Ktoś może powiedzieć, tutaj prawie nic nie ma. Czemu tutaj jeżdża? Ideą takiego kanału
tego kanału jest tako, co by penetrować wszystko na Śląsku. Też te mini znane miejscowości. Ja chcę nawiedzić każdą gmina. Ta najmniejsza też. A i we każdej miejscowości znajdzie się coś ciekawego. Co tutaj mamy? A czemu żech wybrał to? No, powiedział, że chce by realizował po łopolskim krysie. Już żech napoczął kiedyś Łozimek i Turawa ze Edim, ten tajlik, co mnie zaprosił. No i chcę to kontynuować. Będziemy ze pauzami to kontynuować. Myślę, co trochę na krys cieszyński, na cieszyńsko tajla Górnego Śląska. A co tutaj mamy? Obejrzyjcie. Żuk. Żuk Feuerwehra. Myślę, co to eksponat, no chyba już nie funguje. Fajniście to wygląda. Wiecie, mam rod takie klasyki. A czemu też ten Tarnów? No to mało gmina, mało dorfów, a muszę się na nowo wdrożyć po tych prawie 3 tygodniach do Tarnów. No i OSP Tarnów, tu macie budynek Feuerwehry. Ja. No i będziemy penetrować ten dorf i jeszcze okoliczne dorfy. A w to mnie jeszcze nie aboniruje, bo durś przybywają nowe persony, to proszę abonirujcie mnie, wciśnijcie ten knefel czerwony, subskrybuj, dzwoneczek co tydzień, czasem z jakąś małą pauzą, nowe tajliki w piątek o 6 wieczór, a też na Facebooku i Instagramie możecie mnie filować i zusammen możemy realizować po naszym pięknym, umiłowanym Górnym Śląsku. Tarnów od XVI stulecia był związany ze wopienną industrią. Wypolali tu wopno. Na zaczątku XIX stulecia powstał pierwszy wapienny piec, a we połowie XIX stulecia było takich pieców już 10 i pora 10 razy w roku uruchamiali. Kamień wopienny był podstawowym budulcem we dorfie. Za mną kościół pod wezwaniem świętego Martina, bez tak rzymskokatolicki, bo tu była zawdy większość rzymskich katolików. No, okres reformacyjny, przełom XVI-XVII stulecia, to inna historia, no ale tu nie będziemy się teraz zagłębiać w to, jak to na tych placach genau było ze reformacją, które kościoły były katolickie, które wanielickie. Ten kościół, czy pierwszofarność powstała tutaj, no nie wiadomo kiedy, choć pierwsza wzmianka to połowa XV stulecia. W połowie XVII stulecia dorf gorął też kościół. No ale gibko odbudowali kościół i przebudowali w XIX stuleciu, a w 1913 zaczęli stawiać ten kościół. Wystarał się o to ksiądz Czesław Klimas, który ponoć miał tu zoca. Mamy jego grab przy kościele, mamy tabulka. To był taki polski patriota, ponoć, że poczytał, który był posłem w Reichstagu. No i w 1913 roku zaczęli budować kościół pod wezwaniem świętego Martina we sznicie neobarokowym. No ale, co jest wiadowne, po lewej mojej zajcie, po prawej, kiedy wchodzimy do kościoła, mamy tajla starego kościoła, tego, który był tutaj pierwszy, to widzimy, i dryny mamy tak richtig dwa srogie ołtarze, główny na wprost, no i na prawo, bo to jest ten ołtarz, który zachował się ze starego kościoła. A przy kościele Dynkmal ku
z ocy ofiar I i II wojny światowej. Dalszo tajla tego dynkmala, można powiedzieć, tabula, kero przypomino, w to nie wrócił z wojny, w to zaginął, w to zginął. Ta tabula je na kościele i po niemiecku i po polsku schreibnięte zum Gedenken der Kriegsopfer 1914-18 i z Tarnowa i co jeszcze tu mamy? Aha, cywilne ofiary. No bo to nie ino wojoki, no ale też cywile. Widza tu Kozubka, kaj to było, Kozubek Michael. Pozdrawiam Markusa. Ostatnio my o gminie Gnadenfeld i o jego Groß Nimsdorf zmajstrowali tajlik. Obejrzyjcie sobie tam, roztomajte miana familijne i te, które brzmią germańsko. Beispiel Friedrich i które brzmią słowiańsko. Beispiel Nowak. No, Nowak to nie ino, można powiedzieć, polskie. Obejrzyjcie, jako się to pisze, bez V. No, Nowaki są wszędzie i w Czeskiej Republice i w Słowackiej. To jest słowiańskie. Kiedy słyszycie słowiańskie miano, to nie godejcie zaroski polskie. To może być insze słowiańskie miano. No a też śląskie. To kiedyś wszystko tauzen lot do zadku, to wszystko była gotka prasłowiańsko, ze której wyodrębniły się te roztomajte gotki. Toż nie możemy powiedzieć na coś, co powstało tauzen lot do zadku, co to było polskie, śląskie, czeskie, to było słowiańskie. Dali, nie skorzy wyodrębniły się te gotki, jak śląsko, czesko, polsko, morawsko, słowacko, chorwacko, serbsko, macedońsko, słoweńsko i by mogli my tak dali godać kaszepsko, mazursko, te gotki takie też mniejszościowe. Jechał żech 2 kilometry leśną strasą do placu, do legendarnego placu. No i kaj on je? Kajś hań. Nie byda się przebijał, co też nie wiem, Eli, coś ich tam je, jakoś tabula. Opowiem wam legenda związana z tym placem. No są my w Tarnowie, blisko Schulenburga, zaroskiło Schulenburgu. Z tym placem związanych jest pora legend. Jedna z nich godo, co w XVII stuleciu podczas 30-letniej wojny, która toczyła się między innymi na Śląsku w latach 1618-48, były tutaj szwedzkie wojska, a miejscowy katolicki farosz, no Szwedzi to luteranie, ja, Maksymilian Schaff ze ludnością citnął tukej. Tukej kaj był dół. No jak się to mianuje? Księży dół. Tak to mianują. Dół po szczotku lasu. No i ludzie zbudowali tam takie lepianki, studnia, tak dalej, zapasy porobili. No ale przyszła zima, no i niektórzy zaczęli zdychać. No. Wojska szwedzkie zajęły Dorf, ze kościoła porobili koszary. No i w końcu ci, którzy przeżyli, zusammen ze farożem Maksymilianem Schaffem, wrócili do miasta. No, co mieli zrobić? Albo hań się natknąć na Szwedów, albo tutaj zdechnąć. No ale w tym samym dniu szwedzkie wojoki poszły. No, można powiedzieć o jakimś cudzie. Ja? W przedostatnią niedziela moja tutaj jest tako mini punć z kościoła świętego Martina, który żeście widzieli tutaj. No wtedy myślę, genau wiedzą, kaj to jest. No chyba, że kajś tu. Na GPS-ie pokazywało mi, to je hań. No. Cesta, słuchajcie, tako, no, szutrowo jechał, że 10 na godzinę, co by coś ich nie urwać.
No i Teroski nazad. No już nie 2 km, bo tam do Schulenburga mogę zboczyć troszkę wcześniej. Dobre, za chwilę widzimy się we Schulenburgu. Dotarliśmy do Wali Dróg. Pieronie, co to za miano Wali Drogi? Oby się tutaj drogi waliły. No to je miano, które Poloki wymyśliły po 1945 roku. No, obejrzyjcie. Wali Drogi 250 lat 1773-2023, zaraz będziemy o tym gadać. No skąd miano Wali Drogi? No coś tam usłyszeli, nie wiedzieli, o co się rozchodzi, ono chcieli skompromitować. No słuchajcie, wieli drogi, tak niektórzy mianowali ten dorf. A o co się rozchodziło? Wielkie drogi. Wielkie, bo mamy tutaj i była tutaj Strasa Łopole Szczelce. No a jaką je etymologię, jakie je te pierwotne miano tej dziedziny? No nie wieli drogi, tak to mianowali, no ale Schulenburg. Schulenburg to je germańskie miano. Rozchodziło się o ministra ze XVIII stulecia. Ta osada założyli za czasów pruskich. Tutaj skludzili w 1773 roku, kiedy to powstało, ludzi ze śląskiego Karniowa. No, Karniów to też je na Śląsku, choć dzisiaj pod czeskim kierunkiem. To kiedyś było księstwo karniowskie, No ale ten Karniów powstał po zajcie habsburskiej. Zaraz będziemy jeszcze gadać o wojnach śląskich. Skąd jeszcze? Ze Moraw, ze Czech, ze Norymbergije. No głównie, albo ino to były wanieliki. No Prusy to był wanielicki sztat, a habsburskie sztaty były katolickie. Tutaj wanieliki miały zwola i tutaj się skludziły. Słuchajcie, a chodzimy koło takiej kaplicy. Tu to przynależy, jak myślę, do Tarnowa, bo mamy tutaj mszę, tak wszystko. No i mamy tabula ku zocy tych, którzy poginęli z pierwszej i drugiej wojny, i cywilów, i soldatów. No i taki dynkmal, też trochę zaniedbany. No a tutaj restauracja Waldesruh, myśliwsko. No słuchajcie, jako to tu było wojny śląskie, lata 1740-1763. W 1742 roku prawie cały Śląsk przechodzi od Habsburgów do Hohenzollernów. Jako księstwo śląskie, nie jako Prusy, jako księstwo śląskie, którym będą reskirować pruskie Hohenzollerny. No mało tajla, Cieszyński, Karniowski, Łopawski pozostają przy Habsburgach. Tak jak już Rzech powiedział. No i 10 lat po zakończeniu tych wojen, bo były 3 wojny śląskie, ta najważniejsza była ta pierwsza, bo te zdobycze, które Prusoki zdobyli w tej pierwszej, to już dali się, nic nie zmieniło. No i 10 lat po tutaj zakładają taką osada. No to nie ma wyjątek, jeszcze będziemy gadać na ten temat dzisiaj przy inkszym dorfie. To też, no wiadomo, potrzebowali ludzi do roboty, no i zachęcali tych, którzy nie mieli zwolę przy Habsburgach. To była też emigracja, no myślę, co lepsze standardy życia też jakieś były, no ale też konfesyjno, bo tutaj byli przy państwie wanielickim, przy tych Hohenzollernowie byli wanielikami i
pruski land był anieliski, choć tak jakże Godą Śląsk nie przynależał de facto do polskiego landu, dopiero od 1815 roku po kongresie wiedeńskim to było tu księstwo śląskie. No i tak to tutaj było. No, po 1945 roku wymiana ludności, no i to miano wali drogi. Nie myślał ktoś to pomienić? Dobrze, co jeszcze niemieckie miano mamy na tabuli Schulenburg. Teraz jechał żech nazot bez Tarnów i żech widział, co dali produkują w opień. Myślę, że co już to zanikło. Słuchajcie, co tu mamy? Przejeżdżamy ino bez Kosorowice. Obejrzyjcie. I co na tabuli? Serdecznie witamy po polsku i po śląsku witamy wąs. No, nie ma to podług zasad szrajbnięte. Powinniśmy tutaj mieć witumy, a nie witomy, witumy. I wąs też to nie ma dobrze, powinniśmy bez o z ptoszkiem i wtedy my na wschodzie Górnego Śląska czytalibyśmy to wos, a tutaj wąs, albo też w niektórych kąskach tego zachodniego Śląska wąs, są roztomajte. No i to jest beispiel, co tutaj inaczej go dają na zachodzie Górnego Śląska niż u nas. I na drugiej zajcie zapraszamy ponownie po polsku Kosorowice i przyjedźcie na Zołt. No, tu jest feller. No, fajnie, co by to ktoś poprawił. Przyjedźcie, powinno być przyjedźcie, no, można to tak szajbnąć, no, ale by to bez dzi szajbnął, przyjedźcie, ale przyjedźcie. Po RZ, no chyba na całkiem Śląsku są zmiękczenia, a na zicher już tu przy na Zołt. No to bymy też we Ślabikorzu szrajbli bez o z ptoszkiem i tutaj by mogli czytać na Zołt, a my na Zot. No i na Zołt bez D. To bez D, słuchajcie, bo to jest ze czeskiego nazad. Ja? Nazad i też bez to mamy o z ptoszkiem, co tu jest o, bo po czesku jest długie A, nazad. Ja? No fajnie, co takie coś jest, trzeba to jeszcze poprawiać. Mam nadzieję, co ktoś to ze okolic obejrzy i będzie, jak tu zaś by jechał, już poprawiony. Sumy we Miedzianej. Miedziano, kiedyś Miedziano Góra, Kupferberg. Takie jest pierwotne miano tej miejscowości. No i zaś podobnie jak we Schulenburgu założyły ją luterańskie kolonisty. No, skąd tutaj przybywały? No, ze austriackiego Śląska, ze Moraw. Okrom jednego, Jorga Nowaka, który przybył tutaj ze Przybór. Słuchajcie, no głównie to były luteranie, tak jak Rzek powiedział, ale oni się mieszali ze katolikami i też z kuli tych małżeństw mieszanych przyjmowali katolicyzm. Słuchajcie, oni od pruskiego reskierunku wszystko dostawali. Nasiona, zboże, kartofle, to wszystko szło ze brzeskiego magazynu, Brzeg Brikia, tutaj niedaleko, to jest na Dolnym Śląsku, już tak granicy Górnego i Dolnego. A po 8 latach wolnizny musieli rąbać las. No, ja tutaj stoję, ja filuję, ja kukom tutaj na las, no ale tego lasu było kiedyś więcej. Kolonisty przyszły na gotowe, tu wszystko było zrobione. Niestety ziemia była tako, no marno, bagnisto, piaszczysto i nie było tu dobrych upraw, tuż dali ten dorf się jakoś tak fest nie rozwijał. A, słuchajcie jeszcze, bo Żech już wyłączył kamera. Była tutaj w 1930 roku, no piekarnia, no to normalne. 2 szynki, no to też normalne.
Ale 3 sklepy kolonialne, to widać, choć Dorf nie jakoś fest bogaty, no bardziej nawet lichy, jakie to było bogactwo tej śląskiej ziemi. Ja? Widzicie, jak to wszystko tu wyglądało u nas na Śląsku. Mam nadzieję, że ktoś i spoza Śląska mnie ogląda. Jeśli ja, no to ja nie chcę wyobrażać inkszych placów we Polsce, no ale to jest inkszo historia placów w Polsce, ja? No a insze place, które przynależały, miały jakiś związek z niemieckim kierunkiem, no to no też lepiej się rozwijały. Całkie zachodnie ziemie, które po 1945 przykuplowali do Polski, do Rzeczpospolitej, do Ludowej. No widać, do dzisiaj ta wschodnio i zachodnio Rzeczpospolita to są granice niemieckich wpływów. Jeżek we przyworach, po polsku przywory, po niemiecku przywor. Wieś po raz pierwszy zmiankowano je w 1513 roku. Po mojej lewej zajcie je rzymskokatolicki kościół pod wezwaniem Matki Boskiej Anielskiej. Wybudowany w 1923 roku w takim sznicie neobarokowym, to już po tej całej śląskiej, górnośląskiej chai śląskiej wojnie, domowej wojnie polsko-niemieckiej, ekstraoperacji militarnej na Górnym Śląsku, polskich powstaniach, które felernie Poloki mianują powstaniami śląskimi. Wiemy, co te place powstały przy Reichu. Tutaj Polska przybyła dopiero we 1945 roku. Turm, który widzicie po lewej zajcie, powstał w 1939 roku. Przodziej turm był drzewiany. Wieś zmiankowali w 1531, nie 13 roku, a tutaj mamy DFK Info. Tutaj DFK funguje, no ale chyba słabo funguje. Jest tabula, nie ma niczego. DFK jest coraz słabsze, także słyszą. Jeśli się mylę, to rzeknijcie. No tutaj mamy Feuerwehra, tam dalej je chyba nie pomógł, ten Denkmal nie pomógł. Dobre, my jadymy dalej do ostatniego dorfa. Jeżek w Kuntach. Kunty łopolskie dzisiaj, co by rozróżnić insze kąty pod polskim kierunkiem. Dorf zmiankowany po raz pierwszy w 1295 roku. W 1930 były tu 3 sklepy kolonialne, 2 restauracje i 3 cegielnie. To fest. No, to by nie było nic dziwnego w normalnym dorfie, no ale pamiętajmy, co w Tarnowie kamień wopienny robili i budowali głównie tutaj z kamienia wopiennego. Toż je to trochę. Za mną kościół Najświętszego Serca Pana Jezusa, rzymskokatolicki, budowany w latach 1937-39, zawrzyty, a ten hauer od turma jest taki trochę bizantyjski, bych powiedział. Przy kościele mamy Kirchhof, i ciekawo, tabula Denkmal po niemiecku, wszystko napisane, mały po polsku, tam szajbunek ku pamięci poległych, pomordowanych z kątów opolskich i choruli w 1945. Tu spoczywa 56 nieznanych żołnierzy niemieckich. Tukej spoczywają. W 93 jakiś ból to zafundował. Te tabule z I i II wojny światowej fundowała mniejszość niemiecko, bo po II wojnie wiele było rozwalonych z I wojny tabule, a z drugiej to dokuplowywali w latach 90. Jeszcze coś ich tam widzę, kąsek dali, pójdziemy i widzimy się za chwilę. Tu mamy jeszcze Denkmal. Zbiorowy grab
ku pamięci pomordowanych ofiar wojny ze Kuntów w 1945 roku. No i takie lapidarium. Co tutaj mamy? Niemieckie szajbunki. No i wiele lot mieli, którzy poginęli. Widzimy familijne miano Zając. One tu je najczęściej. To je zgermanizowano forma słowiańskiego. Obejrzyjcie. 9 lat. Johannes Psiuk. Ja. Roczek. Maria Zając. 9 lat. Helmut ojciec. Tyć to są słowiańskie miana. Kto ich mordował? No, Czerwono Armio to wiemy, no ale nie skorzy jakiej przyszłe Poloki też ludność nie miała pokoju. No i dalej mamy Kirchhoff. Jakie tutaj mamy miana? No i słowiańskie i germańskie. Filuja Teroski. Co tu mamy? Golla Agnes, Kowol Krystian, Honka Waleska, przybyła Elżbieta Leonard. Słuchajcie, to są te ziemie. To jest zachód Górnego Śląska. No i zaś lapidarium. To co zostało. Ja. Słuchajcie, tutaj inaczej czuć ten Górny Śląsk niźli na wschodzie. A nikt nie godo mi, co to jest jakoś Opolszczyzna. Co to nie ma Śląsk, bo niektórzy tak gadają, co Śląsk to jest ino tamkaj gruby, tamkaj kuminy, tamkaj huty. To nie ma, prawda, nie fanzolcie. Tyle na dzisiaj roztumili. Musimy się po leku zaś rozkrycić. Za tydzień chyba też te place. Za 2 tygodnie planuję być kaindziej, też na Śląsku. To szwilujcie mnie, abonirujcie. A mnie się, słuchajcie, zandal rozwalił. Te sandale już mają z 10 lat. No nie ma, że boso, bo je tam taką drugo podeszwa, można powiedzieć. No, będzie trzeba to przykleić, a na bezrok kupić co nowego. No to są porządne, skórzane sandale. No, dzisiaj 10 lat to jest wiele. Kiedyś to było mało. No, szczewiki wytrzymywały całkiem dorosłe życie. Mam nadzieję, co kanał będzie się rozwijał, co będziecie chcieli filować. Jeśli ktoś będzie chciał jeszcze jakiś film zrobić, no to piszcie. Ktoś mi tam pisał o rudach, odezwijcie się, co by ustalić szczegóły, bo to już było kiedyś opowiedział, przypomnijcie się i no, chowcie się.